Masuk. Bien, Chapa. ¿Qué otra? Intenta la marca. La espalda. La espalda. Cerrama, Leo. ¡Wow! ¡Bien! A ver, Chino.
Corner. Pasó. La espalda. La pelota. Bien, Chino. Dale, dale. El Chino.
pelota. Acá. Área. La pelota, Leo. Cerrar más un poco, Leo. Bien, bien, bien. No. La barrera. Leo. Pedro. Yes, Santi. Đi chào.
Ah. Ah. Chino. Ahora la Chino. Bien, Chino. Bien, Mateo. Bien, Mateo, ¿eh? Pulpo, te extrañamos, amigo. Este triunfo para vos.